Halo teman-teman, jangan lupa like dan subscribe video kami ya. Gratis loh. Halo teman-teman, kali ini kita akan membuat obat batuk tradisional. Gimana caranya? Yuk kita ikuti videonya. Yuk ikutin terus ya videonya. Kita akan mencari bahan-bahannya ya teman ya. Yuk, kira-kira apa ya? Kalau obat batuk apa? Kencur. Kencur ya. Ini ya teman-teman ya. Kita akan mencari kencur yang udah tua. Kayaknya ini yang ini bis. Nanti dicampur sama madu ya. Cacing banget. Ini dapat ya teman-teman ya. Sayangnya masih muda ini. Harus itu ya Mbak Faira. Hanya sedikit teman-teman, masih muda. Ayo kita cari di tempat lain yuk. Ini coba. Kayaknya udah cukup ya. Apa satu lagi yuk, cari lagi. Coba yang ini ya. Ini ya. Ini habis. Iya ini. Ya. Nah ini kita udah dapat ya teman-teman ya. Yuk kita cuci dulu ya. Nah ini setelah dicuci ya teman-teman, ini dapatnya cuma segini, soalnya ini kencurnya masih muda. Kalau musim penghujan ini kencurnya muda ya. Cuman sedikit gak apa-apa lah, ini nanti diparut ya, diparut. Oke, jangan lupa like dan subscribe video ini ya teman-teman. Pelan-pelan ya, diparut. Ini nanti diperes, diambil airnya, dikasih madu. Buat bunda-bunda yang anaknya lagi batuk, gak usah dikasih obat-obat toko ya, kasih obat alami aja. Ini adik Bisma lagi batuk, ini coba kasih obat tradisional aja ya bunda. Ini hasilnya segini. Nanti diperes ya, diperes, diambil airnya. Nah ini kan keluar airnya kan, nanti dicampur sama madu. Ya, ini ya teman-teman ya, kita ambil airnya. Ini tadi dikasih air, dikasih tambahan air sedikit. Ya, ini obat batuk alami. Terus kita tambah sama madu ini ya. Madunya ini madu asli ini ya, dikit aja. Cukup. Kalau enggak punya madu cukup dikasih garam aja ya. Ya diaduk-aduk ya teman-teman ya. Ini tangannya bersih, ini udah dicuci tadi. Yuk bismillahirrahmanirrahim. Batuknya
Enak kan? Enak. Lagi ya. Jadi enak. Lagi ya 2 sendok ya teman-teman ya, biar cepat sembuh. Enak. Enak apa enggak? Semoga Enak. seperti ini ya bunda-bunda ya.